Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango ba be dongolasu odina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bon bwawenge dimalalanga okalata Yoane bepasi betanu. Miemba botia mtoba na tena lombi. Ndena dimalanga mo esele biso dilonge mun mwenge mwakalata su nomba mwatano na mba motabwanga epon bebe. Motabwanga epon bebe numo tante di Yesu abenelo kon pondate di mogande na Yesu petema elongi mu petema mulango mu petema mwendiniola ebona bam Yesu petema elongi mu petema mulango mu petema mwendiniola ebona bam Yesu. Limabola wa masoma Yehova lobala longe onyolani mponda weno jabe ya biso na disipse miso masu lange ya lango nde na bola wa milema masu o kasane owa betele dibongo ate namse namse ni mponda o dina la Yesu Kristo sangu. Amen. Onyola jowela sula wenge dikwa dina Yohane bepasi betanu miemba mtoba na tena lombi oten etila bena. Yesu enomo ananga abia pena amajinda niketuma ponda na mo akwala ne mona otondi bole na mo mboedi mutimbisele mona asango na siben moto numa kwesemba o ebudu ke madiba mapungwedi na mabe nite owala nupepe amasele siba ote namba na Yesu akwala ne mona teme nongo nongo longo odangwe. Amen. Bona tete na bona yeye. Munsango e o diboa mwalalo mwambu na lombi. Amadangwa yeketenge midi na midi asisoi bwanga. Timbi olakisane na tongwana ebudu ena akusajala bwam. Nde ebudu pe ebenene mo ekengan nyana nika a maboa no atiti jangwa o pomane jangwele ke madiba maso bona tete na bona yeye Yesu apoino mo boso uwele mo miedi asita abianja nuta Yesu otondi bole asita abia njanye Yesu asita peto ongele to lambo to diwo osumote ye nebe mulema mubwele di monde di onyola ndikande abodino di jalabe miemba obosoma maliepe bisona asita abia tomtom tonanika a bolisa beno njanye mo bandolo ingusa miemba imalie biso mambo maba to soja nali wele sobwa mambo maba oten lambo la boso lende ekenga nasu ekenga nasu nuna tabia ekenga nao atiti makwasi oko omadiba ngudi etiti edima oye lambo dilonde maba edolina moto abiye njeye na yemo bwanga na mbale o nyola kola madiba ekenga ndiende sibene langudi nde bwanga botiti bobuka te onyola jesabela la bwa bona tete na bona yeye ponda na ponda moto asibino Njeye na ye mɔ ekeŋan na mbálɛ nyana ɓɛ̂n bekeŋan ɓá mba ɓé maléɛlɛɛ́ bíá na mɔ́ ndé ndé kɛ ŋgeá ní pɛ́pɛ́ nye. Ye tɛ́ na moto a sí bí ekeŋan yá mbálɛ-mbálɛ a mɛndɛ́ tíka ndio tětě ndé kɛ́ mwanu mú pɛ́pɛ́ mwê mwé ná mú ɓɔ́psá nyólo ná á wɛlɛ túŋgɛ wɛ́ni á maɓwánɔ̄ nyɔŋgi. Papá lóɓa óŋgwanɛ bisɔ́ na di sí ɓaŋgísánɛ́ ó nyóla njéyé ná yé bisɔ́ mwásí ŋgedi, di sí ɓaŋgísánɛ́ ó nyóla njéyé bisɔ́ ekeŋan. Ndé dí lakisanɛ pɛ́ tetɛ́ na tɔ njéjénanɔ́ dí wɛlɛ́ ɓɛ́nɛ ka ekeŋan é tití mɔ́ ɓwambi. Á namsɛ eyalá áō ó dína lá Yésu Kristo. Amen. Na maɓolá ndé wá masóma tetɛ́ ó nyóla yé na eyala. We ó láŋgwe ya bisɔ́ ná di sí ɓaŋgísánɛ́ ó nyóla njéyé ná yé bisɔ́ ekeŋan, njéyé ná yé bisɔ́ edimá. A te paínsɛ́ milémá másū na mwɛ́nɛ́n mɔ́ŋgɔ. O léɛ pɛ́ bisɔ́ ná di sí pambilánɛ́ wa ndé wé moto a ɓwaŋga nyá mbálɛ wé ɓɛ́ɓɛ́-ɓɛ́ɓɛ́. A ɓéá bisɔ́ dí njaɓea na makwálá ndé mikúsa na ɓána ɓá nyué, na makwálá ndé mambóa másū, na makwálá pɛ́ ndé mwembá mɔ́ŋgɔ. O wɛ́ní míɗɔŋgi mí pimbédinɔ́ búka mí mená mé ótéte na diɓembá. Yá, ó kɔisɛ yalá ŋgɔ́ ó lɔŋgɛ́ lásu ó ɓón mbúnyá wa mwɛ́ nó matélɛnɔ́ kapóndá muyáó mɔ́ŋgɔ mú sí ɓɛ́ ndimɛnɛ ó dína lá Yésu Kristo sáŋgwasû. Amen.